Nos a tuma nota ku tin sierto gruponan vulnerabel den nos komunidat. Nos tin gruponan ku ta penshonadonan, nos tin gruponan ku a kai den un bashí na momento ku a oumentá e edat di penshon i tambe nos tin e gruponan ku ta kobra ònderstand. Anto yora nos tin ku wak ku e desaroyo di subida di preisnan den komunidat kon atraves di e ministerio nos por bin ku programanan di alivio. E trabou ei nos a bai, nos a hasiele i nos a tene kuenta ku e maneho ku nos a bin ta hiba spesífikamente pa loke ta e grupo di nos hendenan ku ta kobra ònderstand ta kon mi ta hasi pone e grupo ku por traha na trabou. E tarea ei nos a bin ta ehersé, nos a mira ku nos bestand di ònderstand tabata ta konsistí di 8000 persona. Na e momentonan aki nos a traha, el a baha ku 500, awor aki nos tin 7500 persona ku ta kobra ònderstand. E tin tambe di haber ku nos tin ku no ta tur e 500 hendenan aki a haña trabou, nos tin gran mayoria ku a haña trabou, anto nos tin un grupo tambe ku a emigrá bai for di Kòrsou. Pero kiko si nos a tuma nota den práktika ku e grupo ku haña trabou no ta mèldu na SOAW ku m'a haña un trabou, esei ta nifiká ku mi no tin mester di e ònderstand mas. Esei ta trese kuné ku den e trayekto ku nos ta kana pa nos wak kon nos ta hasi fortifiká tur hende ku ta kobra ònderstand, anto pa nos por baha e bestand pa asina nos por sobra mas na entrada ku nos por yuda esnan ku realmente tin nesesidat di dje. Esei den práktika tin ora ta un tiki problemátiko pa nos por haña e yudansa ku nos ta ferwagt di nos komunidat. Pero bisando esei nos a identifiká den e bestand di ònderstand ku nos tin kua ta e gruponan mas vulnerabel ku nos tin den nos komunidat. Anto nos a saka afó ku nos tin atrobe hendenan ku tin 60 aña pero no 65 ainda, pero ku tabata tin e speransa ku nan lo a baha ku penshun na 60, anto yora kuminsá kobra nan AOV, pero ku e kambio di lei nan a kai den e buraku. Nos tin tambe un grupo di penshonado ku ta kobrando solamente AOV, anto nan no tin mas entrada pasobra atraves di e ministerio di SOAW ya kaba nos tin un provishon ku nan por haña 130 florin èkstra pa luna, pero ta esei so nan tin komo entrada. I nos ta nos tin tambe un grupo grandi di hendenan ku ta desabilitá ku tambe tin nesesidatnan pa tin un tiki mas entrada. Ora nos tuma nota di e slide ku ta bin nos dilanti, mi ta para ketu promé riba e grupo ku nos tin ku ta kobra solamente un penshun di behes ku ta un AOV. No, einan nos ta papia di 9600 persona. Na e momentonan aki kaba, nan ta risibí un yudansa di 130 florin èkstra pa luna via di SOAW. E montante ei nos ta bai indekser'e ku 19%, anto esei ta nifiká ku e nan ta bai haña 25 florin èkstra riba e 130 florin di for di luna di mei te ku luna di desèmber. Ta bon pa informá ku e proyekto aki no ta unu struktural, e ta un proyekto te ku desèmber, pasobra ainda nos ta trahando riba e trayekto struktural. Ora nos para ketu riba e grupo di 60, pero ainda nan no tin 65 aña ku a kai den e buraku, einan nos ta mira ku nos ta papia di 1826 persona. Na momento ku e personanan aki a yega edat di 60, ku nan no por a traha mas, pero nan no a yega edat di 65, ku e kambio di lei, hopi di nan mester a bin pidi un ònderstand pa asina nan por a keda mantené nan mes te na momento ku nan hasi 65 aña. Dus pa e grupo ei tambe nos ta bai bini ku un indeksering di 6% riba lokual ku nan ta risibiendo awor aki na ònderstand. Anto pa e grupo ku un desabilidat mental òf físiko, esei nos ta papia di mas o ménos 1000 persona ku ta kobrando ònderstand den momentonan aki ku nos ta bai indekser'e tambe pa nan ku 6%.